Hvað segir þetta? Gossar að manna? Ég meina við mættum í leikinn til þess að reyna að vinna og við settum leikinn þannig upp að við ætlum að reyna að vinna leikinn og það byrjaði ágætlega. Reyndu að fengu jöfnunarmarkið fannst mjög full fljótt á okkur og hefðum hugsanlega getað varist í betur. En það var fátt í byrjun síðarhálík sem bentu til þess sem myndi gerast í síðarhálík. Eins og ég segir, skömm áður en að við fáum okkur annað markið þá erum við ákjósanlega færi og sóknarmaðurinn minn tekur þann kosti inn að taka skoppandi bolta og reyna að afgreiða hann. Þannig að ég geta tekið bolta með sér, þannig að ég geta farið inn á markmann með þess að ég geta skverað honum á Tommy og Papp. Og þetta bara þannig, liðin þó góð að ef þú tekur ekki færið þín, að þú klárar þau ekki og mistigur þessu hinum með þannig að þá endar þetta með ósköpum og það gerir það hér hjá okkur í kvöld. Þessi mörg sem eru að fá okkur í kvöld, er þetta einbindingarleysi á vatamanninu? Ég held að þetta sé sko, í grunninn það. Og í grunninn það að við þurfum að hafa í heiðir í ákveðna vinnu sem þarf að vinnast og þú ferði ekki í þó stöðu að leika þér eitthvað með boltan. Og annað marki gerist þannig og síðan töpum við boltanum inn á miðinu, við erum með boltan og það eru tveir menn sem nálgast hann og þeir hika báðir og stjarnan kemur bara og heyrði boltan á okkur og brunn upp og skora. Svo fyrir gjöfinn sem að skora með skallanum, það er ekki góð varnarvinna bak við það. Og þegar við erum að spila við jafn góðu lið eins og við erum að spila við og persideildin það sterk. Þú getur ekkit leiftir svona vinnubrunum. Þú verður að hafa í heiðri þessa grunnþætti sem við þurfum að taka stá við. Og það bara þannig. Og menn verður að gera sér grein fyrir því að býður okkar brött brekka að koma okkur út úr þessu. Og það alveg klárt að síðustu leikir að fá okkur fjögur mörg í þessu leikum að grafa alveg í stað. Hvernig hyggstu laga það náttúrulega 12 mörk í 3 leikjum? Hverju þarf að kippa í lag? Það þarf margt að lagast, það er alveg ljóst. En fyrst og fremst þurfa menn að gera sér grein fyrir því hvað það er sem er að gerast þegar við fáum þessi mörk á okkur. Og það er bara þessi grundvallar atriði sem menn verða að hafa í heiðri og það verður bara að fylgja því. Það er enginn sem hjálpar okkur nema við sjálfur út á vellinu. Hvað sagðir þú við strákunum nú í klefanum? Hvað sagði ég? Ég fór bara yfir þetta og mjög rólega niður að nátt og benti mönnum bara á hvernig við erum að fá okkur mörkin. Fyrst og fremst það þannig að við þurfum að standa saman. Við þurfum að leysa þetta og menn þurfum að snúa bökum saman. Ef það hefur ástæði til að snúa bökum saman þá er það núna. Kynur eitthvað fyrir, er andlegi þátturinn ekki til staðan hjá liðinu eða mótlæti kemur, er það bregðast þér illa við það? Já, það er náttúrulega sést að sko, menn verða mjög taugaveiklaðir óstyrkir og við þurfum að taka ábyrgð og stíga upp og takast á við vandana. Ef þú horfist í augu við erfiðleika þá verður að hafa kjark til að takast á við það og við þurfum að vinna í því, við þurfum að hafa meiri trú á sjálfum okkur. Við sýndum það hér í fyrirháleik að við gátum alveg tekist á við stjörnuna og gerðum það að djörungu dug. Það þarf að vera í 90 mínútur.